Baku papa. Coba. Ini mau manjat kelapa ini, Bro. Mau manjat kelapa untuk santai siang. Anjing. Rayo kak. Maaf batin. Maaf batin. Datu ada? Ada. Abe, minggir, Be. Minggir. Awas, Pis, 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 Pis. Awas, Pis. Jauh dikit, Bing, Bing, Bing. Silau dah padang. Punya kuyuk, bah. Sini. Punya kuyuk. CS on, eh? Rayo kena, Cek. Apa tu ni? Mas kali dia galak gitu deh. Tapi kalau aku balik Pekanbaru sih gak enak. Asal mampu ngongkos bae dah. Cek ke gunung pelari ya. Dia cek layan dah. Yo, sebelah. Oh. Kecuali cekin konsumen kalau. Bing, timpo kelapo ke, Bing? Iyo, timpo kelapo ke? Rasa buta es lah. Ini yang muat ni ke, eh? Itu es aku ada 2000 ada dah. Oh. Kau bang ya air dah. Cak ni, eh. Kero dah. Siapa sabar ni, Jok? Iya, tak tahu dia. Yo, bos, saya gini, yo, lucu, saya gini. Wah, jelas. Ah, lihat lagi. Ya, tak lihat dah. Dia juga hidup. Oh, mama tu hidup dah. Abang bom sikit lah. Ada gimana, Cah? Ambil batu air. Gini ni, Bang. Dongo lo gitu tuai. Terus lagi dia wae. Kan ada, Mat. Gini dua buat, Bang. Mak, mak, mak. Ngapi dia? Kok nang roy kalau? Kemana titik? Ideal nian dah. Ah, kelapanya udah jatuh nih, Bro. Tinggal dibelah. Tinggal disantap. Cepat datik yo. Baik, oke. Jibeak kau cak muka YouTube.